Nèka binè sampèyan nèka, kala bisa raddhin nga' nèka. Nèka larang biayana. Kèng nèka sè adâ'-beddhâ' mon entara ka ulemman, entara ka pasar, entara ka mantan. Mon tèdungnga bân lakèna enjâ'. Ella jhâ' ghi' ngalèng, yu, padâ. Oh. Mon entara ka mantan sampèyan ghân satengnga jam. Kapan la tebbel rowa, pas neng dâ' iyâ. Tako' ngallè. Sè lakè' makè akandhâ, makè nyambit. Enjâ' lo akèkep. Lèbât è dimma, Lè'? Taghi, Ka', ka pasar raddhin, ka ulemman raddhin, ka mantan raddhin, tèngghu mon asarèna, ko ta' enga' din-daddin, Lè'. Tabâlik, Bu. Empèyan mon ka ulemman nèka tèghâl sabiyasa bhâi, karna sè ngabâs sampèyan nèka orèng laèn. Mon tèdungnga bân sè lakè' rowa, yu. Adhu, mon lèrè' nambhâr adâ'-adâ', jhâ' ghân tello arè ta' mandi. Bukan alis berputih. Ah, ko' pajhât nyat èghu orkes dâ' enna'. Bukan bibir bergincu yang kudambakan, janda yang punya malu. Cinta karena dasi. Sisi nyangghu kocèng kok, yu. Akan segera basi. Cinta karena gincu. Cucu. La haula wala quwwata illa billah. Pacè' padâna, sapa dhâbu cè' padâna? Ghulâ kabâlâ padâ bân emba bi' embiyan. Ghulâ nèka kalahiran taon 88. Mangkèn ghulâ nèka omorra 36. Tapè sè 36 ghulâ di attas ghân koncong surban nèka. Oh, ka bâbâna, sapa tanya ka bâbâna jâ? Janda sè tanya jâ. Dan nalè ka bâbâna. Oh, tanya ka bâbâna kakè. Tang binè lo' toman tanya ka bâbâna. Ih, sebel deh. Hai, hoi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ jhughân guru ajunan sè kasempatan mangkèn hadir. Ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Fauzan Kamil, ajunan Kyai Haji Mahmud Ghazali, ajunan Kyai Haji Abdul Qawi, ajunan Kyai Haji Nurul Mustafa, ajunan Kyai Haji Nur Fauzan, ajunan Kyai Haji Badrun, ajunan Kyai Sattar, ajunan Kyai Mujahid, Kyai Masajid, bân sadhâjâ para kiyaè, para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora. Dan kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatassa pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, pemangku dhisa pakondhâng èngghi ka'dinto Bapak Herianto, Sarjana Pendidikan Islam, beserta aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Shahibud da'wa wa shahibul manzil. Èngghi ka'dinto Kiai Haji Abdurrahman, Kiai Masruji selaku pengasuh Musholla Ar-Rahman. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, ta' kalèp jhughân jam'iyah sholawat Raudhatul Mustafa sè ampon mimpin pamaosan sholawat molaè dâri awal, para rabu lakè' otabâ binè', dâ' ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè awwali parpangghiyân kaulâ ajunan asokkor dâ' Allah bitalaffuz alhamdulillah. Kaulâ bân ajunan è sa'at samangkèn kalabân kasokanna Allah ètakdir bisa apolong alèngghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â ta' karo apolong è dhunnya sampè' akhèrat mandhâr pagghuna èpapolong. Sholawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân sholawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on, samoghâ'â sadhâjâ sè hadir ka'dinto èbhâkta abi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Sehingga kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan makè sakejjhâ'â ta' kèra nyeddhing dâ' panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Orèng Madhurâ ka'dinto hadirin, sadhâjâ ta' è bârâ', ta' è tèmor, ka'dinto mon bi' dhân kaulâ ènilai tamaso' orèng sè èparèngè barokah sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokah nèka ulama memberikan pengertian macam-macam. Bâdâ sè adhâbu, "Ma hiyal barakah?" Al-barakah ziyadatu khairin minallah. Sè ènyamaè barokah nèka tamba'an bhâghus dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra orèng sè sajân arè ibâdâ sajân kenceng, ka ma'siyat sajân tako', ka tatangghâ sajân bhâghus, nèka tandhâ ollè barokah. Dhâddhi, barokah nèka ta' èokor dâri salaènna nèka. Ta' èokor dâri dhunnya, ta' èokor dâri paraddhuna è masyarakat, ta' èokor dâri èkennalla bi' orèng. Sama sakalè ca'èpon ulama adâ' kaètanna bân nèka. Karna bâdâ kan sabâgiyân orèng, orèng pas mondhuk kapan molè pas soghi, alako sukses. Tatangghâ pas ngoca', "Mon ana' mangemmat jhâ' ollè barokana pondhuk." Ma' ètemmo lè', juwâ pas soghi satèya. Bi' ghulâ jâwâb, soghi nèka bânnè barokah. Mon pan sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghu kennèng bâlâ, dhing. Dhâddhi, barokah nèka tadâ' sangkut paotta bân soghi, tadâ' sangkut paotta bân èkennal orèng, paraddhu è masyarakat. Sèttong okoranna barokah nè, mon ka Allah sajân semma', ka ma'siyat sajân tako', ka padâ manossana sajân bhâghus. Ziyadatu khairin minallah. Tamba'an bhâghus dâri Allah nèka barokah, hadirin. Meskipun è masyarakat ta' èla'-katèla' orèng, meskipun è masyarakat ta' du-paraddhu, meskipun sè èdhâ'ârè la ka malarat, kèng mon ka Allah tako', ka ma'siyat ka'dinto ajhâuwaghi, berarti orèng nèka ollè barokah. Jelas-jelas, ghi? Nèka sè partama, ulama yang mengartikan barokah. Ada definisi yang kedua barokah nèka. Ponapa sè ènyamaè barokah? Sebagian ulama mengatakan, "Jundun khafiyun min junudillah, yursiluha liman yasha'u min ibadi, wa idza hallat 'alal mal aktsarathu, wa idza hallat 'alal qalbi as'adathu, wa idza hallat 'alal waladi aslahathu, wa idza hallat 'alal waqti a'marathu." Napa sè ènyamaè barokah? Jundun khafiyun min junudillah. Tentara yang bersifat samar dari beberapa tentara-tentaranya Allah. Jundun khafiyun min junudillah yursiluha liman yasha. Sè tentara nèka bi' Allah èparèngaghi dâ' ka orèng sè èkasokanè Allah. Wa idza hallat 'alal mal, mon jundun nèka, tentara nèka, teppa' dâ' ka dhunnya, mon dhunnya sè èteppanè tentara nèka, aktsarathu, maka dhâddhi lan-jhâlânna dhunnya nèka bânnya'. Dhâddhi barokah nèka, sabâgiyân ulama sè laèn, paparèng dhâri Allah, sè bhârâng nèka aropa tentara, tapè tentara nèka tentara sè samar, bânnè tentara padâ bân sè èkaonèngè kaulâ ajunan. Mon teppa' dâ' ka dhunnya, dhunnya nèka bi' Allah èpabânnya'. Ca'èpon orèng Madhurâ berkat, dhunnyana berkat, mandhâr dhâddhi dhunnya berkat kowa. Enten dhunnyana nèng dhiddhi'. Kèng mon èteppanè barokah, bisa bânnya'. Bânnya'na dhunnya nèka bânnè pas 1000 dhâddhi 1 juta. Bânnya' nèka bisa saja orèngnga sè èteppanè barokah, sè andi' dhunnya nèka pas asokkor. Makè dhiddhi' mon asokkor, cokop. Makè bânnya' mon korang, ruwet. Orèng nèka kan tor kadhâng, ghulâ bân sampèyan bânnè kèng marghâ dhiddhi' dhunnya, kèng pangaterrona bânnya' ghâllu. Èngghi. Manossa nèka mon andi' pèssè 4 juta, nèka mellè sepèda sè arghâ 8 juta, mangkana ghi' andi' otang 4 juta polè. Kan èngghi, kan? Sampèyan pas andi' pèssè 4 juta. Sampèyan ngobângè pastè jâ-ngajâ mellè sè ghân 8 juta. Arè andi' otang nèng saparo 8 juta. Coba sampèyan sè èpalebbi bi' Allah pas èberri'i pèssè 8 juta. Ta' kèra mellè sè 8 juta, mellè sè 16 juta sampèyan. Mangkana manossa nèka lo' toman cokop. Ghulâ ngabâlâ man-ka'emman, manossa nèka asllina ta' rang-korang, kèng ta' cokop. Duwâ' panyakètta manossa nèka. Nomer sèttong, korang malolo. Tong nèka. Nomer duwâ', ta' sabbhârân. Èngghi, sala terro bânnya' terro mangkèn kèya. Patabi' nèka manossa ghi. Manossa nèka lo' nang-tennang, terro bânnya', terro mangkèn kèya, terro dhuliyân. Mangkana ghulâ bân sampèyan apal-pal ka dhunnya, ta' è bârâ', ta' è tèmor. Apa-napa? Duwâ' panyakèt nèka, lho. Ghulâ toman èdhâbuwi sèttong rèng seppo è compo'. Toman dhâbu sanèka ghulâ. Dârâ, manossa nè mon ghi' odi'. Seppo nèka, seppo. Iyâ, kan rèng towa kan iyâ, yu. Pora la. Iyâ, wah. Lha sè dhâbu nè rèng seppo. Pinter. Manossa nè mon ghi' mara kèdingngaghi, yu. Pacè' padâna, sapa dhâbu cè' padâna? Ghulâ kabâlâ padâ bân emba bi' emba. Ghulâ nèka kalahiran taon 88. Mangkèn ghulâ nèka omorra 36. Tapè sè 36 ghulâ di attas ghân koncong surban nèka. Oh, ka bâbâna, sapa tanya ka bâbâna jâ? Janda sè tanya jâ. Dan nalè kabâlâ. Oh, tanya ka bâbâna kakè. Tang binè lo' toman tanya ka bâbâna. Kakè langsung tanya ka bâbâna. Ih, sebel deh. Hayo, hoy. Hah? Beri lagu. Yo. Bukan alis berputih. Ah, kok pajak niat iku orkes dena dia. Sè gemmes sè ghellâ'. Bân embiyan polè. Jiyâ embiyan sèttong sampèyan ghellâ' kèya jâ. Duwâ' jâ pamolè kadâ' jâ. Arè bân jâ pamolè kadâ' duwâ' jâ. Embiyan orèng sè ètodus, sè nodus sampèyan ghellâ'. Bi' dhâjâna manossa, jhâ' mon kadhing dhibi' ta' sadar karo ka tatangghâ sè ètemmo. Ètèkè sè osa ghellâ', ha, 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 èko bân dhibi' sampèyan ghellâ'. Pamolè, pamolè. Jadi kisah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bukan bibir bergincu yang kudambakan, janda yang punya malu. Cinta karena dasi. Sisi nyangghu kocèng kok, yu. Akan segera basi. Cinta karena gincu. Cucu. La haula wala quwwata illa billah. Tanggi, Fi. Terros, pokok mon ta' teka kemmè jhâ' ambu. Apèmpes. Allah, dhâddhi mon ka pangajiân dinna' mènè sadhiyâ. Sadhiyâ apèmpes. Tako'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi dhunnya èpabânnya', mon barokah nèka teppa' ka dhunnya, dhunnya èpabânnya'. Sè èkoca' dhunnya bânnya' nèka, hadirin, artèna nèka bânnè sèttong. Bânnè pas dhunnyana pas dhâri sajuta dhâddhi 10 juta. Dhunnya bânnya' nèka, sè partama, bisa saja dhunnyana pagghun, tapè sè andi' nèka èpasokkor. Mon èsokkori makè jeddhi' ghu ta' bânnya' rassana, Ka'. Èngghi. Kaulâ serrèng acarèta, kaulâ serrèng acarèta. È Matèmor andi' sapè sèttong, nèng-ngettong sapèna. Kèng sokkor, "Alhamdulillah, andi' sapè." Rèna-rèna ta' nganggur bisa ngarè', bâdâ kaparlowan mendadak kennèng juwâl dhâddhi sapè. Nèng sèttong sapèna, asokkor ghâjâ' bân bhunga. È Matèmor sapèna nèng sèttong, ngako jhâ' èberri' Allah, aromasa jhâ' andi', cè' bhungana sapè sè sèttong nèka. È mabârâ' andi' sapè sanga'. Kèng sè andi' sapè sanga' kèr-pèkkèran. Dâ' remma carana è Matèmor sapè sè sèttong èbelliyâ ma'lè èbâghi, sapèna dhibi' ma'lè ghenna' 10. Torè pèkkèr, sè andi' sèttong senneng, sè andi' sanga' ta' ngèdhâ tèdung. Bhidhâna ternyata bânnè è sapè, tapè cara kaulâ bân ajunan narèma dâ' ka paparèngnga Allah, ka'dinto sè adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan nèka dhâddhi orèng sè soghi bân dhâddhi orèng sè malarat. Mangkana bi' Nabi Muhammad, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Sè soghi nèka bânnè sè bânnya' dhunnyana, tapè atèna sè cokop. Makè dhunnyana bânnya', mon ghi' korang, jhungajhâ ètompo', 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 mèskèn nèka, Ka'. Dhiddhi' asokkor ka Allah aromasa cokop, nèka soghi nyamana. Jelas? Dhâddhi sè kodhu pabeccè' kaadâ' bânnè dhunnya sè èpabânnya', tapè atè kaulâ bân ajunan mon terro jembhârâ. Mangkana Imam Ghazali pas adhâbuwâghi, "As-sa'adatu huna la hunak." Senneng nèka bâdâ è atè, bânnè bâdâ è ka'dissa'. Dhâddhi orèng nèka mungkin lakar korangnga, mungkin mobilla lèma', ta' kèra cokop, hadirin. Mangkana orèng nèka makè soghi dâ' remma pagghun alako. Padahal kaulâ bân sampèyan engko' jhâ' andi'â mobil lèma', jhâ' engko' ambu ko' istirahat. Èngghi kita andi'â mobil. Andi' lèma' nyangghu ambu. Manossa nèka, hadirin, panyakètta sèttong korang malolo, nomer duwâ' ager. Duwâ' nè panyakètta manossa, termasuk sè neggu' mik nè. Bâ kabbhi jhâ' ghulâ manossa, nyangghu bânnè manossa engko' yu, bego. Bâ nyangghu absa-ab dhi. Duwâ' nèka la, manossa nè panyakètta, korang malolo. Mangkana, "La yamtala'u jaufu bani Adam." Ta' kèra to ebbâ' rung-rungna manossa nèka. Tèngghu sampèyan, pasoghi'i manossa, ta' kèra ambu alakona. Padahal ghulâ bân sampèyan mèkkèr, "Ko' jhâ' soghi'â nga' juwâ haram ko' ta' alakowa." Kèng sè soghi pagghun alako. Apa-napa? Adâ' orèng cokop è dhunnya nèka. Bilâ sè cokop? Illat turab. Kecuali teppanè abu. Mon teppanè tana ro cokop, pon. Ngghi. Mon la sandhâghep ro cokop. Makanya pon ulama, bhâji' nè mon lahir kan mergem. Mè' mergem. Manossa nèka toma' tabi'atta. Terro èkadhibi'na kabbhi, terro èkollèya kabbhi. Mangkana mergem. Tèngghu bâdâ rèng matè mergem. Mon ta' kèng matè atinju pola. Matè rè pagghun sanèka tanangnga. Anapa mè' sanèka? Ternyata kapan matè, lambâ' sè èlong-polong, sè èkatokar, sè dâgghâ ta' ibâdâ, sè dâgghâ loppa istirahat, ternyata ta' paraddhu mangkèn. Mangkana ca'èpon ulama, "Yabsutul mayyit," tanangnga mayyit nèka pastè èbukka', adâ' mayyit marghâm. Kèng mon orèng rembi' ka dhunnya pastè marghâm. Manossa pan entar ka dhunnya nè terro èkadhibi'ina kabbhi dhunnya, hadirin. Yâ, mon la matè sanèka, pon. Berri' tandhâ makè berri' apa, jhu, mon la tanang sekkar, jhu. Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol, marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apol. Ghu ta' sanèka, ta' ènggi, Ka'? Mon èrojâ' lebur dhunnya, kennengnganna dhunnya, pè èrojâ' lebur dhunnya. Kèng ghulâ bân ajunan torè, jhâ' sabâ' ka dhunnya kabbhi, ghulâ bân sampèyan pa' aromasa jhâ' kèng ngamponga lèbât. Ngghi, dâr salameddhâ. Dâr salameddhâ. Tapè mon Madhurâ, bhunten, hadirin, mandhâr bi' Allah èpaterrosa. Madhurâ nèka ka dhunnya nèka orèng ta' èman. Abâdâ ghi' acara nga' mangkèn nèka bânnè ta' juta'an. Madhurâ nèka patèyan 7 arè 7 malem, ghi' bâdâ 40 arè, 100 arè, sataon, 2 taon bâdâ 1000 arè. Nèka dhunnya kabbhi sè èpakalowar. 1000 arè nèka 3 taon, tapè 1000 arè nèka lo' cokop 3 taon, Ka'. 3 taon korang 25 arè, nèka 3 taon. Orèng pas bâdâ sè atanya, "Eh, ollè dimma 1000 arè jiyâ? Dimma hadissa?" Ghulâ ceramah man-kamman ngabâlâ, mon bâdâ orèng atanya hadissa 1000 arè, makè sampè' kiyamat korang 2 arè ta' kèra bâdâ. Adâ' hadissa. Bâ mon tadâ' hadissa mè' èkalako. Hadirin, 1000 arè nèka intina adu'aaghi orèng matè. Adu'aaghi orèng matè nèka tadâ' bâktona, bilâ'â bhâi. Jelas? Bilâ'â bhâi, adu'aaghi orèng matè nèka bilâ'â bhâi. Bân arè sajân saè, bân bâkto sajân saè. Mon adu'aaghi orèng matè adâ' bâktona, mè' èbâktowè 1000 arè. Mè' èbâktowè sataon, 2 taon. Hadirin, kala èbâktowèn polana bâdâ sèttong hadis. Kanjeng Nabi ternyata toman abâktowè ibâdâ. Dhâddhi ibâdâ èbâktowè dhibi' nèka ollè. Sè acarèta Abdullah ibnu Umar. Abdullah ibnu Umar nèka pottrana Sayyidina Umar acarèta, èpakowat dhâbuna, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ata masjida Quba'in kulla yaumi sabtin masyian aw rakiba." Nabi Muhammad setiap arè Sabto pastè entar ka Masjid Quba. Tor kadhâng malampa jhâlân soko, tor kadhâng anompa' jhârân, nompa' onta. Padahal arè Sabto nèka bânnè arè Jum'at. Mon arè Jum'at kan lakar andi' bâkto, lakar èsonnataghi maca sholawat pabânnya', tabkir sobbhu ka masjid. Arè Sabto, Kanjeng Nabi bân Sabto entar ka Masjid Quba. Napa sè èkalako? Sholat tahiyatul masjid, adzikir, ngajhi, bân arè Sabto. Berarti Kanjeng Nabi nentowaghi ibâdâ è bâkto tertentu, è tempat tertentu. Ètentowaghi bi' Nabi Muhammad dhibi'. Akhèrra ca'èpon ulama, mon sanèka berarti ibâdâ nèka èbâktowè dhibi' ollè. Polana Kanjeng Nabi ibâdâ èbâktowè dhibi'. Dhâddhi ngaholè èpateppa' sataonna, èpateppa' 2 taonna, èpateppa' 1000-na, ollè ta' ponapa. Bi' sampèyan ètentowaghi dhibi' bâktona. Paham? Akhèrra ma' lè rapi bi' ulama Ahlussunnah wal Jamaah èbâktowè 1000 arè. Lè rapi. Yâ, sampèyan ta' èpateppa' 1000 arè ta' napa, cuman mon pas lo'-noro' nèka kan salbut. Acara apa jhu kè' tao? Masè koca' 932, èko. Sè tèmor jhuwa, ajhu 735. Sè è dâjâ jhuwa acara, oh, ajhu 420 jhuwa. Kan pabudhu mon sanèka. Ta' èpangghi akhèrra. Ma' lè rapi seragam, sataon, 2 taon, 3 taon. Sanèka, hadirin. Kèng orèng pas bâdâ sè titis. Kapan korang saarè pas lo' ellem. Bâdâ ngonjhâng ka roma. 1000 arèna, bitongan 1000 arèna, lagghu' arè Ahad. Ghulâ sè teppa' ka arè Sabto. Patandhâ' sapora, Kèyaè. Ta' dâpa' nèka. Ghi' korang saarè. Bi' ghulâ kabâlâ. Eh, sampèyan umpama andi' kalowarga èokom, bâktona èokom, Bâktona ngèrèm sampèyan arè Ahad, Sabtu la èkèrèm ka adâ'. Bhungana bhunten, ko'? Bujun bhunga, Kèyaè. Padâ makè rèng matè. Bâktona èkèrèm arè Minggu, Sabtu la èkèrèm. Nèka jhung bhunga'an. Oh, berarti ta' napa, Kèyaè? Ta' napa, jhung saèyan. Korong-korong, Kèyaè, èngghi, Kèyaè. Ta' napa kala' ghulâ nèka, Kèyaè. Bâ mon ta' dâ' iyâ, dimma ka engko' ollè jadwal? Adâ'. Yâ, dâ' iyâ, ghâllu la. Dimma nemmo cocok, Pa'? Jadwal ghulâ kosong, teppa' ka 1000 arèna orèng kan. Apa dâ' iyâ ta' aèssè tang jadwal ngo. Jahu, hahu. Embes nèka. Enta, korong, Kèyaè, korong kala', Kèyaè. Korong la. Yâ, bâdâ tor kadhâng, Pa', lèbât lebbi. 1000-na mangkèn ghulâ sè bisa Rebbhu dâteng. Bu sapora, Kèyaè, lempas bâru, Kèyaè. Bi' ghulâ sanèka. Pella sampèyan kodhu cè' teppa', Ka'. Yâ, arè Sabtu nèka bi' sampèyan teppa' ini kèna'an, Ka'. Sè dhâggi' pangajiân arè Rebbhu. Bulâ napa pon sanèka, Kèyaè? Abu jhâ' dhingghâna kèrèm du kalè jhung bhunga'an. Oh, kèrèm, Kèyaè, kèrèm. Ah, teppa' polè onjhângan ghulâ. Apa mon ta' dâ' iyâ bilâ nemmo sè kosong teppa' ka 1000 arè, Bu? Oh, sampèyan. Akhèrra yâ èjâgâ jâ makè lesso bi' ghulâ. Pasang tolès kabbhi pong-tempona bâdâ ngonjhâng. Lan-bulân takèpè' rowa adâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an è roma ghi. Jhâ' ghellâ'. Iyâ, mangkana jhâ' terro tao apa ta' ètegghu dâ' iyâ, Bu. Awet tinggal ta' napa, ghulâ ghu cè' bhungkang, apa la panas ngalli ka bâbâ nèka. Mè' èngghi sampèyan terros-terros ghulâ pas èjemmor è dinna'. Mè' panyar dâpa' ka roma nè'-binè' ta' kennal ko' mon celleng saparo kèdhi'. Lè' ka bâbâ. Kakè nga' tang binè, Lè'. Bânnè ca'na nè'-binè' mon panas nga' nèka ghulâ soro. Ngallè ka bâbâ. Pon tegal-tegal. Sanèka'an ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Akamma, sampèyan? Napa? Sampèyan kala'an. Oh, iyâ, iyâ. Oh, latèng. Ah, mon nèka loro sèngghi. Mè' tokang sè ngokor sampèyan. Lha èngghi nèka sè cè' teppa', ghellâ' ka sè lo' patè teppa'. Kabâdâ'ân sakalè, kabâdâ'ân sakalè. Dhâggi' kakantowan sakalè. Terros, terros. Ah. Èsoro alonca' ghulâ. Oke. Onten lopot, lopot. Adhu, iyâ nakal. Èro poloros ka bân dhibi'. Bahaya rè, Ka'. Kadhâjâ'ân, kadhâjâ'ân èko. Èkadhibi'enna. Jhâ' kadhibi'i, yu. Mon bâdâ sè kasokan ngampong, ampongngaghi. Semangatan binè'an. Dhâddhi mon sè lakè' nyengghu ta' semangat bi' empèyan. Kèng polana dâ' sowarana lakè' rè, yu. Mon semangat, semangatan dhiyâ. Empèyan lo' patè semangat kèng polana sowarana kajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, ghâmpang lonca' marè la. Korang kabudiyân dâ' remma, yu, èpadâ iyâ engko' bi' kakè, yu. La haula wala quwwata illa billah. Ollè tèghâ kè' markèkè' kèng tèko' lopot, pas korang kabudiyân. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâlina polè, bâlina polè, ghi. Dhâddhi, barokah nèka, ma hiyal barokah? Barokah jundun khafiyyun min junudillah, yursiluha liman yasha, wa idza hallat fil mal aktsarathu. Mon teppa' dâ' ka dhunnya, maka barokah nèka mabânnya' dâ' ka dhunnya nèka. Perhatikan, sè èkoca' dhunnya mon èteppanè barokah dhunnya nèka bânnya', bânnè pas dhunnyana sajân ebbhâ', bânnè pèssè 1000 dhâddhi 1 juta. Nèka nyamana ngobu tuyul. Napa sè èkoca' barokah nèka? Dhunnya sè barokah nèka, sè èkoca' jân bânnya' nèka, bisa saja dhunnyana pagghun, tapè atèna sè èpasokkor, sehingga makè dhiddhi' pas bânnya' dhâddhina karna cokop rassana ka atè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr dhunnyana ajunan èpabarokah. Pas torè kèr-pèkkèr, Ka', mon abahas masalah dhunnya barokah nèka. Orèng lambâ' nèka pèssè malarat. Malarat. Kèng barokah lambâ' nèka. Mè' èkoca' barokah. Sakonè' pèssè kèng sè tadâ'â abit. Mangkèn nèka bânnya' pèssè, kèng ghâmpang èpatadâ'. Èngghi, kan? Padahal mon abahas kabhutowan, sapa bâdâ rèng ta' bhuto, jhâ' padâ ghulâ bân sampèyan. Lambâ' nèka orèng andi' obâng nèka, bisa 3 bulân, bisa 4 bulân. Mangkèn nèka obâng maso' bân arè, kèng kalowarra bân arè sajân bânnya'. Trapas maksodda. Ca' Madhurâna trapas. Lambâ' nèka enten ta' bânnya', kèng serra'. Mangkana mon bi' orèng konè du'aaghi, mandhâr berkat omor, mandhâr berkat dhunnya, mandhâr berkat na' potona. Ternyata neng kètab lakar la bâdâ, "Wa idza hallat fil mal aktsarathu." Dhunnya nèka mon teppa' dâ' ka dhunnya, dhunnya nèka èpabânnya'. Mungkin samana bânnya' nèka dhunnyana bisa bânnya' ongghu, otabâ bhunten dhunnya nèka ta' bânnya', tapè atèna sè èpacokop, otabâ bhunten dhunnyana pagghun kèng èpaserra' bi' Allah. Nèka sè èkoca' barokah, mandhâr barokah kabbhi. Amin. Otabâ dhunnya nèka sajân dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ka Allah. Èsombhângaghi ka masjid, sombhângaghi ka madrasah, sombhângaghi dâ' ka na'-ana' yatim, èsombhângaghi dâ' ka randhâ, dâ' ka janda-janda seppo, tor kadhâng bâdâ sè omor 80, 90 neng-neng kadhibi'. Ka'dinto tandhâna dhunnya nèka èteppanè barokah sareng ajunan Allah. Bâh, ma' barokah kè mon èsombhângaghi kan tadâ'. Koca'na mon teppanè barokah sajân bânnya'. Èsombhângaghi dhunnya nèka barokah, lakar jân tadâ' dhunnyana. Tapè sè tadâ' coma dhunnyana. Nilaia ta' èlang, ghânjhârânna dhing sampèyan. Pèssè nèka, Ka', mon èkabelli bhârâng, èkabelli roko' pèssè nèka dhâddhi kokos, èkabelli kocca dhâddhi gherbhek, èkabelli bakso dhâddhi good morning, good margut metoning konèng. Tapè dhunnya nè mon èsadhâkaaghi, lakar dhunnya nèka tadâ', yâ lo' dhâddhi roko', kèng ghânjhârânna dhing sampèyan, ta' kèra èlang makè bilâ'â. Mon èsabâ' pèssèna bisa èkèco' malèng, kèng mon pèssè èbâghi ka masjid dhâddhi ghânjhârân, ghânjhârân ta' bisa èkèco' malèng, pagghun dhing sampèyan sampè' akhèrat, sampèyan bhâkal bisa mellè sowarghâ kalabân ghânjhârân sè èkaandi' sampèyan. Mangkana èkoca' barokah pan èsadhâkaaghi, lakar tadâ' dhunnyana, kèng dhâddhi akhèrat, dhâddhi ghânjhârân sè ta' kèra èlang. Mangkana Kanjeng Nabi pas adhâbu, èpakowat dhâbuna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Maluka ma qaddamta wa malu waritsika ma akhkharta." Sè dhunnyana sampèyan sè èbâghi. Mon sè ta' èbâghi bânnè dhing empèyan, empèyan andi' pèssè bâdâ jessa'an, andi' obâng 100.000, pas bi' sampèyan 60.000 èbâghi ka masjid, 100 èkala' 60.000 èbâghi ka masjid, karè bârâmpa dhunnyana sampèyan? Karè 60 bânnè karè 40, Bu'. Sè 60 sè èbâghi ka masjid sè dhing empèyan, sè èyessa' sè 40 belum tentu dhing empèyan nèka. Sampèyan è dinna' mandi èsolok sak bi' binèna ghemmet ta' mèlo, Ka'. Wah, ampo, ampo, ampo abâlâk sakan kassa'an lakè empèyan, Bu'. Èngghi kèco' cerrè'. Bât rèng lakè' nèka bânnè kèng cerrè', Bu'. Bânnè kèng parsadhiyâ'ân lagghu' tako' ta' mangghi. Dhâddhi perhitungan, pemikiran. Èkabelli apa? Èkabelli roko'. Ta' èbâghi roko' lakèna. Lakèna empèyan roko' tèghâ ghândhuwâr, namong kalowar Surya, mon è roma opet paghi' ghighirna bi' empèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mon teppa' ka dhunnya barokah nèka. Bhâkal dhâddhiyâghi dhunnya nèka sajân bânnya'. Sè ma'na bânnya' ca'èpon ghi' bhuru bânnè kodhu dhunnyana bânnya'. Bisa saja dhunnyana pagghun atèna sè asokkor. Bisa saja dhunnyana tadâ' tapè dhâddhi ghânjhârân ka akhèrat. Otabâ bisa saja dhunnyana pagghun tapè sajân serra', hadirin, pagghun ta' lowang makè abit, nèka tandhâ barokah. Pon, du'aaghina mandhâr soghiyâ kabbhi. Oh, nyarèng mon du'a soghi dinna'. Yâ dhunnya terro soghiyâ dhunnya, ghu apa-apa. Jhâ' ghulâ bân sampèyan nèka bânnè tingkatna Nabi Muhammad. Mon Nabi Muhammad mènta mèskèn. Mala mon Sayyidina Ali dhunnya nèka ètellak tello'. "Ya dunya, thallaqtuki thalatha." Dhunnya ètellak tello' kakè. Mon ghulâ bân sampèyan jhâ' rèng ghi' bhuto ka dhunnya nèka. Èngghi napa èngghi? Mon ghi' lebur ka glowing, cangkè langghâr. Nasè' ghuring bâdâ è kabingkar, mowana glowing ollèna bâng mekkar. Dina, ya. Bâjâ perawatan nèka mangkèn mahal, Ka'. Mahal. Nèka bi' sampèyan nèka, kala bisa raddhin nga' nèka. Nèka larang biayana. Kèng nèka sè adâ'-beddhâ' mon entara ka ulemman, entara ka pasar, entara ka mantan. Mon tèdungnga bân lakèna, enjâ'. Ella jhâ' ghi' ngalèng, yu, padâ. Oh. Mon entara ka mantan sampèyan ghân satengnga jam. Kapan la tebbel rowa, pas neng dâ' iyâ. Tako' ngallè. Sè lakè' makè akandhâ, makè nyambit. Enjâ' lo akèkep. Lèbât è dimma, Lè'? Taghi, Ka', ka pasarra raddhin, ka ulemman raddhin, ka mantan raddhin, tegghu mon asarèna. Ku ta' enga' din-daddin, Lè'. Tabâlik, Bu. Empèyan mon ka ulemman nèka tèghâl sabiyasa bhâi, karna sè ngabâs sampèyan nèka orèng laèn. Mon tèdungnga bân sè lakè' rowa, yu. Pak. Pasang mon sarè è dinna' rè, biru. È dinna' dongker. Malè. Adhu, mon lèrè' nambhâr adâ'-adâ', jhâ' ghân tello arè ta' mandi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mon teppa' ka dhunnya barokah nèka, maka barokah nèka bhâkal mabânnya'. Sèttong. "Wa idza hallat fil walad aslahathu." Mon barokah nèka teppa' dâ' ka ana', ana' nèka pas èpabhâghus bi' Allah kalabân barokah nèka. Mon rèng Madhurâ hadirin na'-kana' nèka ghus-bhâghus kabbhi. Du'aaghina mandhâr bi' Allah pagghun ta' èobâ. Madhurâ nèka sè partama salèng mèlè na'-kana' pagghun abhâjâng. Èsoro bhâjâng, Ka', ta' abhâjâng nèko bânnya' biyasa, Bang. Ta' penting bhâjâng. È Madhurâ, na'-kana' Madhurâ pagghun onèng ngajhi. Adâ' carètana na'-kana' Madhurâ sè ta' onèng ngajhi. È Madhurâ, pagghun maso' madrasah, pagghun asakola, sakola sè bâdâ kètabbhâ, pagghun maso' ka mosolla-mosolla sè ajhâr Al-Qur'an. Nèka tradisi Madhurâ nèka. Mas'ala kèng urusan alèm ta' alèm bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan. "Innama ana qasimun wallahu mu'ti." Sè abâgi nèka Nabi Muhammad, sè aparèng Allah. Artèna tergantung paparèng. Nabi Muhammad makè la aparèng pangatao, aparèng èlmo. Abu Lahab majhâdhing dhibi' ta' bisa Islam, karna sè aparèng hidayah nèka Allah. Nabi Muhammad coma abâgi. Ghulâ bân sampèyan sè penting ana' nèka ampon èsabâ' ka madrasah, ampon èsabâ' ka Qur'an. Mas'ala urusan bhâghus ta' bhâghus, pasra'aghi ka Allah. "Allahumma inni qad ballaghtu." Ya Allah, dân ghulâ ampon madâpa'. Jhâ' mathengtheng, Ka', jhâ' mathengtheng. Jhâ' mathengtheng, tako' ghulâ bân sampèyan bit-abidhâ ta' ridho ka takdir Allah. Dhâddhi empèyan, pas èpasakola, èpamondhuk sabâ' ka kèyaè, pas ta' bhâghus. Empèyan tèghâl paridho, ta' osa, "Ya Allah, jhâ' ghulâ la usaha nèka, dâ' remma ana' ghulâ." Empèyan nèka berarti ta' ridho dâ' takdir Allah. Ampon tèghâl, sè penting empèyan ampon usaha. Karna ghulâ bân sampèyan manossa. Ana' pagghun ta' bhâghus, lepas tanggung jawab è akhèrat. Padâ remma mangkana. Èro bhâghus kabbhi, ta' bisa, Ka'. Kasokan Allah. Mè' teppa' ka ana' ghulâ bân sampèyan, jhâ' Nabi Nuh ta' bisa ma-Islam pottrana. Nabi Muhammad ta' bisa ma-Islam majhâdhing. Sè penting ghulâ bân sampèyan ampon pangajhi, sabâ' ka madrasah. Jelas? Mon ta' èpangajhi, la nèka sè sala. Empèyan bâ' adhâbu, "Oh, yâ, jhâ' la karo tang ana' makè èpamondhuk ka dâmma, la pagghun ana' mangemmat." Kan bâdâ terro kadhâng sanèka. Yâ, makè bâdâ emma la pagghun. Hadirin, dârâjhât nèka kalabân èlmo bân iman nèka bi' Allah èangka'. "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Duwâ' nèka bisa ngangka' dârâjhât è ajunan Allah. Sèttong kalabân iman, takwa, nomer duwâ' kalabân èlmo syariat. Sapora, hadirin. Makè pottrana kèyaè, mon ta' andi' èlmo, èlang. "Man lam yusra alaihi ilmuhu, lam yusra alaihi nasabuh." Mon èlmona ta' ghâncang, makè nasabbhâ pegghâ', Ka'. Makè pottrana kèyaè ghellâ' non, kèng mon ta' andi' èlmo, èlang panabit. Karna al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Èlmo nèka kodhu ajhâr, bânnè ngangghuy katoronan. Bânnè kapan bapa' alèm, ana' alèm, lo' ètoronnaghi èlmo nèka. Sè ètoronnaghi nèka mengngè. Mon mengngè ètoronnaghi, mon bapa' hit, iyâ. Tèngghu ana'na, huk. Mon èlmo ta' ètoronnaghi, hadirin, lo' ètoronnaghi. Rèng tanè ghulâ bân sampèyan, anapa makè tanè? Mon ana' andi' èlmo, bisa èangka' dârâjhâddhâ. Bhender? Èngghi. Bisa èangka'. Napa-napa polè tanè, ghulâ serrèng bâdâ pa' pangajiân. Malèng sakalè. La malèng sakalè rèng towana. Ana'na belum tentu dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Ya, artèna kan la pendhânan. Bâbâna andi' èlmo èangka' dârâjhât. Torè, sampèyan onèng Kè Musleh Adnan ta' èngghi? Kè Musleh Adnan bân acaramah. Ghulâ nèka ana'na rèng biyasa, sè nyaè rajidhân ghulâ. Hadirin, onèng Kè Musleh Adnan sampèyan. Kè Musleh Adnan nèka setiap malem Senin, sè ngajhi ka Kè Musleh masyarakat jumlana dâpa' ka 7.000, hadirin. 7.000 sè ngajhi nèka. Amolaè ghi' asar nèka la dâteng la ngampar lama' dhibi', ngèbâ sajâdâ dhibi'. Bân malem Senin. Laèn bân malem Jum'at istighosah kol 12 malem. Nèka atosan sampè' dâpa' 700, 800. Laèn sobbhuna. Santrèna mangkèn bârâmpa? Ampon dâpa' 2.500. Sèra Kè Musleh nèka? Ana'na rèng biyasa, ca'èpon Kè Musleh. Ghulâ ta' onèng, kèng onèng dhi' Kè Musleh. Karna beliau nèka bânnè rèng Madhurâ. Beliau nèka dâri Jatisari, Jember. Dâri Janggawa. Do araji ka Madhurâ, rajina nyaè. Kè Musleh na, cè' orèng biyasa ca'èpon. Tapè marghâna Kè Musleh nèka andi' èlmo, marghâna Kè Musleh nèka alèm, marghâna Kè Musleh nèka atèna bersè, èangka' bi' Allah, hadirin. Pas èparèng rezeki min haitsu la yahtasib. Pas acaramah man ka' kamman. Mon Kholil Yasin jhâ' bhândhingngaghi. Ghulâ nèka acaramah bânnè marghâ andi' èlmo, ta' kèng polana ampo anyanyi India, yu. Coba, coba, iko. Dâ' remma. Mangghi sampèyan pas èroba coba. Mayu, dânna' monè coba. Bâh, bânnè nyanyina lagu sè kemma. Wih. Kè Musleh nèka. Puh. Ta' onèng sè mator ghulâ kemma. 7.000, Ka', bân malem Senin sè ngajhi. Dâri Sumenep rombongan, dâri Bhângkalan dâpa'. Ma' bisa, ya. Sèttong, Kè Musleh nèka èparèngè èlmo kaadâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau nèka alèm. Akhèrra, dârâjhâddhâ bi' Allah èpanoro'. Jelas, jelas, sih. Mon ghellâ' sambutan adhâbu, Mo Kholil Yasin terkenal yatta, èlangè, ya. Sapora, sapora. Bhunten, dhâbuna sambutan bhender. Kèng mon ka ghulâ lopot, Ka'. Artèna, Ka', untuk mon ètojjhuwâghi ka dhân ghulâ lopot, mon sè laèn. Karna sanèka, orèng nèka ya bâdâ sè terkenal è bhumè, è langngè', lo' ètemmo sakalè. Èngghi. Tapè jhâ' mon ghellâ' sè èdhâbuwâghi sambutan nèka bhender, orèng nèka mon andi' keistimewaan pastè è langngè' terkenal. Tapè istimewana Kholil Yasin nèka napa? Pas pèkkèr bi' empèyan, ghulâ sè èonjhâng apidato nèka tèngghu. Mon ghulâ apidato nèka pas ambu sè anyanyi, haram sè èonjhâng ambu kèya. Patanggi, Ka'. Apa sè bâdâ pa' ghulâ? Jhâ' ta' karo kèng aghâjâ', jhâ' karo kèng anyanyi. Ta' kèng polana po anyanyi ghulâ. Bhândhing mon Kè Musleh. Tèngghu mon Kè Musleh apidato. Ghu ta' sadhâjâ sè bâdâ pa' nèka èlmo hikmah. Bhândhingngaghi bân sè bâdâ pa' ghulâ. Ghulâ napa bâdâ pa' hokom, terros ghulâ bahas naraka jahannam. Molè empèyan. Mè' molè, Bu'. Apa, Cong? Anyar dâpa' la èobbhârâ èko. Kèng mon ngocol, "अब किया बनाए तो दिल क्या करे।" Ah, ghu ta' kopa'. Iyâ karo jiyâ tang endi', ghân India jiyâ karo. Ajiyâ, iyâ entarè bi' na'-kana' jhâ' nyaghu kancana bulân nè'-kènè' ko. Toju'. Engko' rè makènè'-kènè' rajâ, Cong. Allah. Maghi dhâddhi penceramah mon nè'-kènè' dâ' dârâjhât sakalè. Jhâ' tegghu, Na', bâdâ setrum aja, Na'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi jhâ' kènè' atè, meskipun kaulâ bân ajunan orèng biyasa, kaulâ bân sampèyan orèng tanè, kèng mon pottrana ajunan ampon èsabâ' ka pendidikan agama, kongang bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ, hadirin. Amin. Allahumma. Ta' osa polana sè tanè sè ta' tanè. Lambâ' nèka Nabi Mosa, ketika Nabi Mosa èlahèrraghi, sè anyama Mosa nèka duwâ', Ka'. Ketika Malaikat Jibril onèng jhâ' bahwa ada seorang nabi namanya Mosa, Malaikat Jibril nèka ka bhumè, setiap bhâji' lakè' ètegghu sapa nyamana. Ketika bâdâ sè anyama Mosa, ghu ta' pas èkala' bi' Malaikat Jibril, èrabâti nèka. Mè' èrabâti? Karna ca'na Malaikat Jibril, Mosa nèka sè bhâkal dhâddhiyâ rasul. È tempat laèn, bâdâ rembi' anyama Mosa, tako' èpatè'è Fir'aun, èbuwâng ka songay, ka Songay Nil. Kebetulan bi' Fir'aun bâgiyân bhâji' lakè' èro patè'è kabbhi. Polana Fir'aun nèka amèmpè, bâdâ sè maancor karaja'anna. Na'-kana' lakè'. Akhèr Fir'aun aberri' pangomoman, "Bhâji' lakè' patè'è kabbhi." Bhâji' lakè' èpatè'è kabbhi. 12.000 rèng binè' ngandung èjâgâ bi' Fir'aun, hadirin. Malaikat Jibril untuk menyelamatkan Mosa itu, setiap rèng rembi' èentarè. Pan rembi' èentarè. Lakè' èdântè' sapa nyamana. Pas rembi' lakè' anyama Mosa. Kala' bi' Malaikat Jibril pas èghibâ nèka. Èrep. Tako' èpatè'è Fir'aun. È tempat laèn bâdâ rembi' Mosa, tako' èpatè'è Fir'aun, èbuwâng ka songay. Sè èbuwâng ka songay kèng tako' ètemmo Fir'aun, ghu ta' pas ètemmo bi' binèna Fir'aun. Sè èbuwâng ka songay kèng tako' èpatè'è Fir'aun, tapè justru ètemmo bi' binèna Fir'aun sè anyama Nyai Asiya. Pas èghibâ ka karaja'an nèka. Pas adhâbu, sèra sè adhâbu? Nyai Asiya nè adhâbu, "Hadza qurratu ainin li wa lak." Ka', arè macem bur-lebur nangko' rè, kakè macem lebur kèya karèya. "La taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada." Bhâji' sè lakè' laèn patè'è kabbhi, yâ, sèttong rè jhâ' patè'aghi. Engko' cè' leburrâ karèya. Engko' cè' leburrâ jhâ' patè'è, yâ. Fir'aun langsung, "Oh, iyâ, Lè'." Dhâddhi bânnè karo kèng rèng pakondhâng, Ka', maghi Fir'aun tako' ka binèna. Bâtang ghi, Bu. Coba èpakondhâng nèka. Empèyan nemmo carètana bâdâ rèng binè' tako' ka lakèna? Adâ'. Mon rèng lakè' tako' ka binèna? Mè' ghulâ bân sampèyan jhâ' Nabbhi Adam bhâi èpakala bi' Ibu Hawa. Èngghi. Nabbhi Adam, manusia pertama, nabi sekaligus rasul, èsabâ' ka sowarghâ bân Ibu Hawa. Allah pas aberri' pangomoman, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragada, wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah, wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Adam, maso' sowarghâ bân binèna kakè. Dhâ'âr kabbhi sowarghâ jâ, Dam, dhâ'âr kabbhi. "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Kèng bhungka sè è bundhâ jârèya jhâ' li-ghuli, yâ. Bhungka jâ sènga' jhâ' ma'-semma', yâ. Èlarang. Sampon èlarang, sètan maso' ghâlem sowarghâ. Pas ngoca' sètan ka Nabbhi Adam bân ka Ibu Hawa, "Innaha lasyajaratul khuldi." Pohon itu namanya pohon keabadian. Siapa yang makan tidak akan mati. "Wallahi la ba'sa bikuma." Billahi ta' apa-apa, Dam. Kakan, Dam. Billahi ta' apa-apa, jâ. Nabbhi Adam bân Ibu Hawa ta' nyangka mon bâdâ orèng asompa billahi ka'dinto nakal. Polana la asompa sètan, Ibu Hawa pas ngajhâk ka Nabbhi Adam, "Mayu kakan, Ka'." "Ta' ollè, Lè'. Bi' Allah ta' èbâghi." "Ih, Kaka'." Ta' dâ' iyâ kalompo' ngembiyân campo dâ' iyâ. "Mayu, Ka'. Ka', aku mau." Rèng lakè' pakerrèngè, pakerras, molaè sè binè' dâ' iyâ lèca', Ka'. Kholil Yasin bânnè ta' kerrèng, ghulâ nèka kerrèng, Bu. Tegas, kerras, kèng ghulâ makè kerras. Mon la binè ghulâ ngoca', "Mayu, Ka'. Eh, Ka', Ka'." Nabbhi Adam bi' sè binè' pas nèka, "Mayu, mayu, eh, mayu." Nabbhi Adam ta' betah, "Iyâ, mayu, mayu, mayu. Mayu la ongghâ." Lè kan adhâ'âr buwâ, wah, coma pentong sakalè buka'aghi, yu. Lè kan adhâ'âr buwâ, ta' èongghâ, padâ remma sè kala' rèya. Hah? Èghuwi', nyangghu bâdâ ghâlâ è sowarghâ dâ' iyâ kakè. Pamolè kadhâna binana, Ka'. Ma' ta' bettah sakalè, ko'. Hai hoi, hai hoi. Akhèrra Nabbhi Adam nèka pas soro, "Mayu." Ta' bettah Nabbhi Adam nèka adhâ'âr kèya, Ka'. Kèng Nabbhi Adam adhâ'âr sakonè'. Dhâ'âr sakonè'. Ibu Hawa ngala' duwâ', jurajâ. Pas èdhâ'âr ka, tègghuna kitab tafsir. Pas èdhâ'âr kadhibi'i duwâ'. Sè lakè' dhâ'âr dhiddhi'. Khuldi maso' ka tabu'na Nabbhi Adam bân Ibu Hawa, Allah nèka duka. Makon malaèkat, "Buwâng khuldi dâri tabu' Adam bân Hawa, jâ. Buwâng, pakalowar, tajâ' malaèkat." Buwâng, tajâ' èkentat bi' malaèkat. Pas cekka' ta' bisa kalowar ghân lè'èrra, Ka'. Kan? Mangkana èkoca' khuldi bi' orèng Madhurâ nèka. Nabbhi Adam sè adhâ'âr kènè' karo padâ bân nèka. Cekka'na ta' nèng kalowar è kantona, panè senta'. Ibu Hawa. Wah. Hah? Napa? Bâ sè èkabâlâ ghi' buru jhuwa. Hah? Oh, ta' jelas. Bâ ta' anu. Rè, Nabbhi Adam saampon adhâ'âr bân Ibu Hawa sè duwâ' buwâ nèka bi' Allah pakon senta' ka malaèkat. Senta' bi' malaèkat. Sèdhing Nabbhi Adam nèka pas cekka' è lè'èrra nèka. Sèdhing Ibu Hawa nèka Apa? Buwi. Sapa kabâlâ buwi? Mon buwi ko' ta', oh, mè' ngartè kakè, yu. Oh, pidato dâ' iyâ bhâi ko'. Iyâ, iyâ. Umama, oh, Alhamdulillah. Padâ ta' bârâs bân sè ceramah rèya. Ètemmo ngartè ghulâ bâgi dâdâ ta' osa maburu ayat, pala ceramah dâ' iyâ bhâi. Mayu molè. Tandhâ kala-kalem. Korang. Ih, kamu gituan. Kamu korangan ya? Aku udahan. Ngaku belum. La haula wala quwwata illa billah. Aku belum. Dhu, ta' langkong, Ka', mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgi entar ghi' buru, Ka', sè aku belum èko. Mateppa' ka angin janda dinna' nè. Nabbhi Mosa nèka lho, èbuwâng, èsabâ' ka Songay Nil, pas ètemmo bi' binèna. "Hadza qurratu ainin li wa lak." Hadirin, Nyai Asiya nèka, Ka', jhâ' patè, Ka', yâ. "Qurratu ainin li." Engko' cè' leburrâ ka Mosa rè. Engko' cè' leburrâ ka Mosa rè, jhâ' patè. Nabbhi Muhammad adhâbu sanèka, "Lau qala mitsla ma qalat lahadahullah." Jhâ' sakènga Fir'aun ngoca' padâ bân oca'na Nyai Asiya, ngoca' lebur ka Mosa kènè', Fir'aun nèka bi' Allah burung sè èpakafèra. Jhâ' sakènga Mosa ka'dinto ajâgâ tatakrama ka Nabbhi Mosa kènè'. "Lau qala mitsla ma qalat lahadahullah." Ca'èpon Nabbhi Muhammad, jhâ' sakènga Mosa, jhâ' sakènga Fir'aun ngoca' padâ bân dhâbuna rajina. Nyai Asiya nèka kan èpamaso' Islam, Islam, Ka'. Èpasalamet maso' sowarghâ. Ca'èpon Nabbhi Muhammad, jhâ' sakènga Fir'aun ngoca' lebur, ajâgâ tatakrama ka Mosa kènè', lahadahullah. Fir'aun nèka lo' èpakapèr. Apa napa? Nabi Mosa nèka ngèbâ norra Nabi Muhammad, hadirin. Mangkana tokang sèhèrra Fir'aun nèka Islam kabbhi. Anapa tokang sèhèrra Fir'aun nèka mè' èpamaso' Islam kabbhi? Ketika adduwân tongket èpadhâddhi olar bân Nabi Mosa, tokang sèhèrra Fir'aun nèka pas ngoca' sanèka, "Qalu alqu am kunna nahnul mulkun." Nabi Mosa, ngèrèng, napa ajunan sè ngocola ka adâ' tongketta, napa ghulâ sè ngocola ka adâ'? Ajâgâ tatakrama ka Nabi Mosa. Mangkana fakharru sajidin, tokang sèhèrra nèka asojud kabbhi marèna. Mè' ollè hidayah, mè' asojud. Sèttong, gara-gara ajâgâ tatakrama dâ' ka Nabi Mosa nèka, hadirin. Dhâddhi ketika adduwân tongket kabbhi, tokang sèhèrra nèka ghi' ajâgâ. Ngèrèng, ngèrèng, sèra sè èontallaghinah ka adâ', napa sampèyan ngontallaghinah ka adâ', napa ghulâ sè ngontallaghinah ka adâ'. Gara-gara ajâgâ tatakrama nèka, tokang sèhèrra Fir'aun nèka èpa-Islam kabbhi. Bânnè karo tokang sèhèrra Fir'aun jhâ' sakèng ajâgâ tatakrama dâ' ka Nabi Mosa kènè', jhâ' sakèng ngoca' padâ bân oca'na Nyai Asia. Bi' Allah Fir'aun burung sè èpakapèr èpa-Islam, hadirin. Nèka sakèng dâri pentingnga akhlak. Mangkana Kanjeng Nabi nèka, "Innama bu'istu li utammima makarimal." Pakondhâng nèka pa alèm, Ka'. Pabânnya'è kètab, kèng mon nyaladâr, kèng mon dhân-bâdhân ta' ajâgâ tatakrama, ta' kèra bâdâ paraddhuna. Dinah makè ta' patè bânnya' èlmona. Ngajhina karo Qur'an, kèng mon lèbât è sè towa'an, ata' langkong. Lèbât è adâ'na orèng, aghilânon. Mon bâdâ ponapa orèng èpakaadâ', rajâ nilaiya. Apa napa? Akhlak. Mangkèn bâk èlang nèka. Mon lambâ' orèng ajhâlân ro' bun-tabunan nèka è bâbâ bâdâ rèng ngarè', ta' langkong, tè. Ngampong lèbât, ngarè', tè. Enjâ', Na', ngatammaghi. Iyâ, la peddhâng dâ' iyâ, tanya'aghi ngarè' kakè, yu. Tapè kan ajâgâ tatakrama lambâ' nèka, ghi. Mangkèn mon è Bhângkalan, Ka', bu, ya Allah, bâdâ rèng ngarè' è bâbâ sè lèbât asapèdaan. Bânnè ghilânon, tit. Ngangghuy tit, kan. Kaulâ ngabâlâ man-kamman. Dâ' remma hokomma aghilânon ngangghuy titit. Lo' napa? Kor mosona titit kèya. Sapèda temmo sapèda tit, sapèda temmo bân mobil eddit. Kèng mon rèng ngarè' jhâ' eddit. Polana sè ngarè' jhuwa ta' andi' eddit. Otabâ, Ka', sampèyan ghu'-lagghu' mon ngarè', makè ta' ngèbâ sapèda, ngèbâ kalaksonna bâriyâ. Sahabâ' èyèddhi'è. Dhâddhi mon è attas bâdâ lèbât, titit, jâwâb, titit, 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 tit. Bâdâ iyâ ta' man-toman. Mè' kodhu ka orèng odi', orèng sèdhâ, Ka', orèng sèdhâ. Dhâbuna Mas Abdul Azim Khalili Kèpang Bhângkalan, è kalanjhâng omor mon lèbât è kobhurân nèka ngolok salam. Lèbât è kobhurân, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon ngolok salam lèbât è kobhurân, ajâgâ tatakrama, adu'aaghi ka sè è lem kobhur. È kalanjhâng omor, mè' lanjhâng omor, bi' sè matè jhâ' èdu'aaghi, mandhâr lèbâdhâ polè, mandhâr lèbâdhâ polè, sanèka du'ana. Mangkana lanjhâng omor. Mon pas lèbât è kobhurân sala ta' ngolok salam, asapèdaan, pas ghi' ablayer. Jhâ' èdu'aaghi kèya, tor dhuli dâ' enna', Cong. Malè dhuli por-por colong jhi' bi' malaèkat, dâ' iyâ jhuwa padâ. Wah. Para bilâ ka'dinto. Barokah mon teppa' ka dhunnya, dhunnyana sajân bânnya'. Mon teppa' ka ana', ana'na sajân saè. Hadirin, jhâ' kènè' atè maskè la rèng tanè. Kor ana'na èpaandi' èlmo, insyaallah ana'na dhâddhi barokah jhughân, ghi. Contona, Mosa lambâ' nèka duwâ'. Èrabât malaèkat, èpakowa ca'èpon ulama, "Fa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Mosa sè èrabât malaèkat Jibril, ghu ta' dhâddhi rèng kafir, Ka'. Dhâddhi Mosa Samiri. Nèka sè mengadakan persembahan si Robi'un, sampè' emmas èpapolong, èpadhâddhi sapè, orèng pas èpakafir kabbhi bi' Mosa Samiri nèka. Sementara Mosa sè èrabât bi' Fir'aun, ghu ta' dhâddhi rasul, Ka'. Korang jhubâ' napa Fir'aun, kèng sè èrabâdhi dhâddhi, korang bhâghus napa malaèkat Jibril, kèng sè èrabâdhi dhâddhi orèng tabâlik napa ta' tabâlik? Jhâ' kènè' atè. Makè rèng tanè, kongang pottrana sampèyan bi' Allah èpamolja dhâddhi kèyaè. Sè kèyaè, jhâ' ènthèngè. Kongang pottrana sampèyan ta' bhâghus padâ bân rèng seppona. Tergantung dâri usahana kaulâ ajunan. Mandhâr padâ'â salamet. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ. Mandhâr padâ'â tekka hajhât. Pramèla ka'dinto, kalabân maulid, mandhâr barokah dâri Kanjeng Nabi nè aghili dâ' kaulâ ajunan. Mandhâr barokah nèka aghili dâ' dhunnyana kaulâ ajunan. Mandhâr barokah nèka aghili dâ' ka ènte' ghâllu, yu. Wah, langsung. Kita marè du'ana la, amin, dâ' iyâ. Hah? Tako' ta' mèlo. Sajjhâm, sajjhâm. Sè mènta bonus mon laghânan ro, yu. Mènta tamba jhu mon laghânan. Makè THR èberri', oh. Adâ' ngonjhâng dâ'-adâ' mènta tamba. Bânnè karo bâdâna makè modâl ghemmet noro'. Mandhâr aghiliyâ barokah, bân jhâ' kobâtèr. Orèng sè amolod nèka pastè barokah. Amin. Ca'èpon sèra? Ka'dinto pernyataan Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Ma min baitin aw masjidin aw mahallatin yuqra'u fihi maulidun nabi illa haffatil malaikah ala tilkal makan, wa shallatil malaikah ala ahli tilkal makan, wa ammahumallahu birridwani warrahmah." Toraè ghi, roma nèka mon sampè' èmolodhi bi' malaèkat èentarè, èdu'aaghi malaèkat, bi' Allah èberri' rahmat, bi' Allah èberri'in karidhoan. Hadirin, artèna, mon la molod, ka'dinto èsabâ' è sèttong tempat, tempat nèka bhâkal dhâddhi tempat sè barokah. Allahumma, Allahumma. Demikian sekilas info. La kamanto bhâi engko', Bu.